Күндү көрөөччүлэр, биһиги Тулагы сиригэр ыалдьыттыыбыт. Бүгүн Поповтар дьиэ кэргэн тиэргэнигэр биһигини ыал хаһаайката Люция Петровна көрсөр. Аха, Люция Петровна дьэ бу моонньоҕуну көрөбүт дии. Аха, ханнык суорду хара кыталык туолу? Хара кыталык. Аха. Ну, үс сыллааҕы толордубутум. Уонна мантан аҕыйах оҕус отон ылабын, тоҕо эрэ атын. Уонна туох компот курдук оҥоробун, вареньелаабын. Кыра аҕыйах олуй. Аха. Аты манна эбии уу иин кутар булаха. Эбии уу эрэ кутабит Быйыл эмиэ. кураан баайжыл буолла дии. Сөп. Это бу сенен моонньоҕун олорбукун кэнниттэн үс сыл буолан баран ас берер дииллэр дии. Бу үс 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 сыл. Ача бу быйыл оччоҕуна ас ылар ылбыт буллаҕа дии. Быйыл буллааны кыратык ыллыбыт ону компот оҥордум. А бу эдэр уктар буллаҕа дии. Өссө кэнники даан элбэх аһы биэрии туруктара буллаҕа дии. Люция Петровна быйыл туох оҕуруот аһын олорту? Быйыл помидор, острый перец, помидорым 100 устуука, бу морковь, онно сүбүөкүлэ, хортуоска, бу помидордарым. Помидордар наһаа үчүгэйдик манна үүнэллэр, бартын таһыйдьа олордобун уличнай. Эрдэ баҕайы кытарар, помидор үүннэрэр улахан туохтаҕаны аһара ыарахана суох, тоҕо диэтэххинэ боростойдук үүнэр. Эн бу ол открытый грунт үүнэрэр эбит чуоттаха дии. Барыта открытый грунт олорор, бүсү барыта устук. Аха. Дьэ бу буора эйигин хайдаҕай бу мин көрөрбүнэн бу сылгы туох баар моһуону кутуллубут курдук ти. Туох даҕаны мин олох эбии аһылыга биир да даҕаны хаппаппын тоҕо диэтэххинэ элбэхтэр эбэт сүүс устуукканы хайдахтаҕаны подкормка оҥорбоккун ол иһин буоллаҕына буорбутун сотору-сотору уларытабыт перегной аҕаламмыт. Аха, ол ота күһүн уларыйар буллаҕа. Күһүн уларыйар биитэр хылаайы эбии кута турабыт. Уонна бу манна биһиги 15 сыллаахха бу Тулагы сиригэр кэлбиппит. Ол кэлбиппит диэн урут Березлотка кэннигэр кыра даачалаах этибит, онно уута суох этэ. Онно барыта кыра курдук этэ, онтон билигин бу хири үбүлээтибит. Бу протока турар наһаа кырасыабай, хөтүөлүүбүт. Эһи угут хааргыт чугас эбитти. Урбут хаарбыт чугас. Ититтинэн наһаа чугай эбитти. Уонна бу кабачоктар, кабачок баар, хаппыста киирэбит. Сөпө бу помидор чааһыгар кырата төннөр эбит буоллаха помидорбутун ксаабакка көрүөххэ сөп. Бу 100 штука помидору олортум диэтин дии ахсаана. Тоҕо чуолаан 100 Ото оннук бу участок оннук туохтаата ну ааҕан көрбүтүм хүүс. Аха. Оттон дьэ бу манна холобура ити хоннохтооһун иин диэн ньыма баар дии помидорга. Оннук иин оҥороҕут Хоннохтуугун икки всего икки эрэ хоннохтуур курдукпун. Уонна бу баайан кээһэн уонна бэйэтэ үүнэ турар. Уонна олох дьоннор оннук подкормкалыыбыт оннук эбэбит аһатабыт дииллэр даҕаны мин тугу да гыммаппын уу эрэ кутабын. Бу аха бу ханнык сорт сорт көрөбүтүй? Была сибирская скороспелка диэн уонна буоллаҕына то аты аттарын билэттээбэппин. Бу үрдээх үчүгдүк кытаран эрэллэр эбитти. Кытаран бу бу тураллар. Олох кытарбыттарын эрэ хомуйан ылар булахат чоҕона. Уже биир биэдэрин устубутум кыһыл помидоры уонна сороҕун тоҥоробун үксүн тоҥоробун уонна лечо оҥоробун. Тоҥорбуту буоллаҕына баччааҥы лихиитабын круглый год. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Борщ оҥор борщ олус сөбүлүүбүт, ол иһин круглый год борщ. Барыта аҕылык барыта бэйэбит киэнэ. Ааха. Сөп. Ото буора хайдаҕай бу помидор киэнэ бу туохтан атын буолуо дии? Хаппыыста уонна туох То кыратык перегной элбэх уонна туохтатына суох. Ай, сөп. Только мин атахпына бу манна хире туох ынахтар элбэхтэр, сылгы бар, Онон хотору-хотору аҕала-аҕала нобуоһуга турабыт, уонна ону подкормкалах Тугу да подкормкалаабыт. Дэ үчүгдүк үүммүттэр дии. Үүнэллэр. Сөп, аны халкыы дьэ бу кабачоктары көрөбүт дии. Кабачокку маннык олортуун. Кабачоктары мын таҕа мен мааллан наһаа элбэх эме кабачогу наһаа бүлүүбүт. Отуччук быһыылаах тоҕо диэтэххинэ хороҕон тоҥоробут, хороҕон икра оҥоробут. Аха. Оннук тоҥорон баран эми круглый год туохха пишкам диэн котлетка угабын. Котлет кытта эрийэбин. Аха. Онтун хымнаҕас уонна диетическай. Оннук усын кабачок аска үөлгэн наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ол тотоойу баҕайы. Тотоойу уонна ханнык барыска аска барар. Барытыгар барсар. Аһын аһаа киэргэтэрди. Туһалаах ас. Оннук. Диетическай. Маны буоллаҕына мин сороҕун тоҥороҕун, хороҕун туох оҥоробун, икра оҥоробун. Уонна фаршка эрийэн кутабын котлет оҥорорго, ол диетическай. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оннук. Вообще кабачок ханнык баарар аһы амтанын уларытар, минньигэс, вообще харайарга даҕаны туох даҕаны уустуга суох. Оннук ээ. Аха. Аны бу хасыдай туран бу буһатар игин буоллаххытти. Хорохтор була билигин аны буһатара хуох самопыляющий диэн бар. Э, ондук диэн бар да? Бэйэтэ бэйэтигэр туохтана тур. Э, диэ. Сөп, сөп. Ага. Хорохтора пыляйдыыбын. Ага. Сөп салгыйа көрөн иһэхайын бажа бу хаппыста бөҕөтүн көрөбүтти. Да. Бу хаппыста боллаҕына эми под 100, хеттон 500 аҕа хонду. Бу өттө боллаҕына бу үһүрбэччэ ут боллаҕына туох скороспелка уже билигин хии олоробут. Наһаа үчүгэйдик бу олох төкүнүйэн ото форматын ылан эрэр эбит. Уже би уже хиэнэр курдук буолан турар. Бу рассадатын эрдэ чоҕун таһардаххыт Би рассаданы боллааны мин бэйэм олордубаппын. Тоҕо диэтэххинэ туох барытын биир пенсия полностью атыылаһабын. Ээ, сөп-сөп. Онтун буоллаҕына рассаданы гыннахпына хоччо рассаданы хатаабаппын уонна бэйэм билэр дьоннорбуттан үчүгэй рассаданы ыла үөрэммиппин уже мин уруккуттан ылар дьоннор. Аты бу хапыстаны үөн үөнтэн иэн хайдах харыстыгын? Ону үөн эбиэми билбэппин. Тоҕо бите буолар бу протока чугаһаабыта дуу или ууну элбэхтик ыһар эмиһи дуу тоҕо үөн суох. Үөн үөнтэн сетканнан сабабыт иҥин дииллэр ону мин тугу да кыммаппын. Олох тугу да кымпаппын. Бу улаха уолум олордор. Ону мин маннык харайабын. Тугу даҕаны биир даҕаны уоҕурдуута суох. Интэриэһинэй эбит дии. Наһаа үчүгэйдик үүммүт Үүнэр. Былырыын 300 киилэ курдук ылбытым уонна үһүс пиэһун атыылаабытым. Олох чисто экологически чистай сүүһү тууһуубут, круглый год сиибит. Тоодьук мин хаппыстан олус таптыыбыт, бэйи семья мин сунтаарбын, сунтаартан төрүттээхпин, ол эрдэхпинэ кыра эрдэхпиттэн биһиэхэ хаппыста үүнэр уонна огурсуу иҥин барыта буолаҕа үүнэр этэ. Ата бу оҕуруоккар эйиэхэ өссө ким көмөлөһөр? Оҕуруот диэн аһар улахан көрүүлээх дии санаабаппын. Олордооччутун хортуосканы уонна хаппыыстан оҕолор олордоллор. Уонна атын моркуобу буоллаҕына балтым көмөлөһөр. Уонна атын бэйэм олордобун. Аты бу уу уу өттүгэр киирэр булаха эһиги манна насоһунан кутараатта. Аха манна насос келер олох напор үчүгэй баҕайы. Уонна эрдэ баҕайы биэрэллэр чугасти. Онон олох үчүгэй. Титтиэн табыгастаах баҕайы. Табыгастаах баҕайы бу протока буолан. Ол иһин манна олох сөбүлээтэбит бу тула киһини. Аха үчүгэй дии. Аты бу хапыслары көрүөххэ бу Слава дии сорта. Аха. Э бу буоллаҕына бу фиолетовай өҥнөөх салат салат. Э бу салат турар дии. Фиолетовай атыланааччы дии. Аха. Ол оннук. Сөп сөп. Аха, балар булааны күһүн хойколото тураллар булаа диэн хапыссалар. Бу буллаҕына сентябрь хаар түстэҕинэ биир да түһэн истэҕинэ хомуйабыт маны. Бу маны буоллаҕына билигин бартын сиибит, аймахпыт эбэссэбит, табаарыстарбыт эбэс хэбилиниэххэ наада. Бу скороспел диэн очо үчүгэй баайы. Аһара үчүгэй, онһуннаҕын ыспаайы. Оннука бу буллаҕына аха манна көрүүтэ ситэ жахайдаай бу хаппыстаҕа оҕурду гин бар бу. Уох туохта эмиэ уох. Только биһиги сылайы бу оҕуруоппутугар навоз ылан кутабыт. Сылайы бу ынах ынах атылахан лап. Аха атылахан лап онон кутабыт сылайы уонна тугу да олох бир да порошок куппаппыт. Тыкыбан эме олордобун, тыкыбан буллаҕына тан варенье оҥоробун, уонна эме кырбаан баран тоҥоробун, уонна эме аска туттабын. Сөп, тыква улаана бу саҥа ситэн эрэр дуу, эбэтэр Саҥа ситэн эрэр. Саҥа ситэн эрэр дии. Аха. Аты бу атырдьах ыйын бүтэһигэр дьүшүйдүү күнүө улаана дии. Улаатар. Сөп, бу улаана кабачки көрөбүт. Ди? Аха, бу кабачоктар быһыталлар. Кабачогу олох үчүйдүк улаатыннаран баран быһаҕында. Уже быһаммын подполье бутун. Э, сөп. Бу курата. Аха. Подполье быһыталлар дикер. Аха. Ача кабачогу олох дьэ үчүгүйдик олох сөбүлээн сиибит тиэтигитти. Ол ону хатылы бара турар кабачок. Олох эти сайын өтөр толох эти дааны сол бир диэххэ хөпти кабачок. Аха, бардыр наха тухалаах. Сөп, оны хортуоска диметин чөбәти күнү курдукте. Хортуоскабыт, хортуоскабыт эме кураан болан быйыл элбэхтик куттубут, былырын боллагана туогата. Он кулул быппыт. Уонна билиңе лесиелер Канык кыһыл хортуоска дуу Араас сортаах. Хортуосканы же көрүүгө стиги туох эһиха нима баары хайдах көрөҕөт хортуосканы? Туохталлах мин туохта немам. Сибэккитин иң холобура хей тураатту. Туох турбаппыт. Турбаккытте. Аха. Оны то үнен отой уһаан истаан айы көмүллэр буллаҕа. Аха, те оҕолор көмүллэр оны. Аха. Оны та саамы сүрүнэ уута буллаҕа. Ото бу быйыл уу кутабыт. Аха. Быйыл олоҕардах суох, ол иһин уу кутабыт. Оннук опсынан үүнээйигэ туу саамай биир тыын буллаҕа дии. Люция Петровна бу перец олордор эбиккит. Перец хас көрүҥүн олортубут быйыл? Перец бу острай перец диэни олортубут. Бу икки суортаах. Острай переһи биһиги бу манна таһычча үүнэрин эмиэ сөбүлүүр. Уонна биһи острай сөбүлүүбүт. Мин зеленай аджика диэн оҥоробун. Бу маны переһи, острай переһи кытта петрушканы, кориандры холбооммун аһыыбыт, ону ону сөбүлээн сиибит. Острай. Зеленый туох аджика оҥороллорбут перестаны мин буола зеленыйынан бүтүннүү оҥоробун. Зеленый аджика. Сөп баһыы перес овсенен тумуу иин кэмигэр эмиэ туох доруобуйаҕа эмиэ туһалаах дииллэр дии. Туох аһыы перес доруобуйаҕа туһалаах, туох ас буһарарга уонна ити аммиэҥ аммиэҥ аммиэни түргэтэтэр игин түргэнник процесс барар. Сөп сөп. Обновление организма. Икки сорттаах биирэ бу Бу облаана арыйы размера кыра буолар эбит. Маннык острай, онто хотору кытарар. Перле улаан олох кытарар дылы маннык үүнэн турар дуу эбэтэр иһиэрдэ хомуйан Хороҕон туох бэйэҕит кытардаҕыт дуу? Бэйэтэ хороҕор кытарар уонна үрдүгэр кытарар онно билигин тэһииһитчэбит. Ото манны бэйэтэ айылҕатынан туран кытарбыта ордук буолар буолуо дуу эбэтэр улахан уратыта суох дуу? Улахан уларыта суох. Күһүөрү дылы бэйэтэ хитэр хитэн кытарааччы. Сөп. Ото тес минньигэс перец диэн баар буолар Онно минньигэс перец бүт туохха үүнэр? Теплица. Теплица үүнэр аха. Аты бу кыһыл перец плана маннык аһаҕастык үүнэр ордук диэтин дии. Аха, маннык үүнэр. Ээ, сөп сөп. Туох барыта аһаҕастык үүнэр эбит. Холобура, вай, наһаа үчүгэйдик үүммүт. Аха. Туох моркуобунан бу күһүн туох оҥоробун хибиэһэйдии күһүн иһэбит. Смузи. Смузи оҥостон. Моркуобу ылабыт, холобура, сибиэһэйдии. Сибиэһэйдии ылабыт, сууйабыт, отуттан араарабыт, Уонна блендерга, кырбаан бараммыт блендерга угабыт. Блендергэ угабыт. Аха, уонна онно эбии стакан уу эбэбит. Стакан уу уонна стакан туох ханнык баҕарар отон. Аха. Хаптаҕас буоллун, хараха моонньоҕон буоллун, биитэр уулаах отон. Аха. Уонна оннук үчүгэй баай напиток курдук аһылык тахсар смузи. Ээ, наһаа үчүгэй. Витаминнаах. Сөп, наһаа үчүгэй. Лимон этиэх эбиэххитин сөп. Тугу баҕарар кыратык Бэйэтэ киһи хайдах сөбүлүүрүнэн көрөн минньитиэн сөп буоллаҕа дии. Бэйэтэ минньигэс да минньигэс минньигэс икки кисло-сладкий туох тахсар. Напиток курдук тахсар. Аха. Моркуоп бэйэтэ мүчү амтаны берер буолуо дии. Сөпөтө көрөөччүлэр бүтэ санатан этиэхпитин баҕарат биһиги бу Тулагы сиригэр уотугар Поповтар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттыыбыт уонна биһигини Люция Петровна көрсөн дьэ бу оҕуруотун билиһиннэри көрдөрө сылдьар билигин салҕыы тугу көрөбүтүй? Салгыы сүбүөкүлэни көрөбүт, арбуһу көрөбүт. Чап дьэ баран көрөн хайын арбузпутун. Урут арбуһу туох теплица иһэр этим. Ты аҕастык үүнэр эрэ Аҕастык үүммүтүм бу бу биир эрэ тахсан олорор. Ой, мен манныгы хаҥа көрдүм арбуһу аҕастык үүннэрэллэрин. Арбуз буола кып кыһыл буола буолар, онно минньиэс баҕай буолар. Ээ. Ото арбуз арый көрүүтэ арый хаппырыс буолуон Туох эме туох да хаппырыа вообще мин тугу даҕаны хара хаппырыстатан үүнэрбэт курдукпун. Ыллын ыстын үүнэр диэбит Үүнэр курдук. Сүбүөкүлэни сүбүөкүлэ кэллибит сүбүөкүлэни элбэҕи олордорбун сөбүлүүбүн тоҕо диэтэххинэ сүбүөкүлэ киһи организмыгар олус туһалаах ис үөс туоҕар хааҥҥа барытыгар туһалаах. Ол иһин буоллаҕына сүбүөкүлэни күһүн ыраастаан бараммын кыратык духовкаҕа уган бараммын тоҥорон кэбиһэбин. Уонна ылла салааттаан сиибит. Уонна борщка. Духовкаҕа уган тоҥорон биһэбин диэн да? Духовкаҕа угабын. Онтон кыратык сымныыр бииккэннэн анньыллар курдук. Уонна таһааран тоҥорон кэһэбин. Сорохтор буһараллар, мин бу духовкаҕа угабын. Уонна таһынан уута хаара суох буолар, онтон тоҥорон кэһэбин. Ээ, сөп сөп. Мин тигини баанньыма үтте. Онно сүбүөкүлүнү улаан ону бээтинэн уонна кыһын дьэ бу Киллэрэ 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 просто кырбаан салаатын оҥоробун уонна постоянно бибор сиэбит онно кутар. Ээ, наһаа үчүгэй Аха. Сүбүөкүлэ улаатта эмиэ саамай сүрүн көрүүтэ уу буллаҕа дии. Куртун үчүгэйдик кутуллуохтаах. Уу уонна эмиэ бу хире туохтун туохта эмиэ эбии аһылыга хоох. Холобура эһи күһүн компост иһин диэн бэлэмнээбэккит Оһох туохта Ээ, ото бу маны ото мин көрөбүнэ чоно буора үчүгэй буолуон наада эбитэ дуу? Ото ол оҕурду кутабыт. Это оҕурду болу да Бурдаа бурдаа буолбатах дьэһиэнэ. Тупу тугу көрөбүтүй билигин? Бу руккола диэн эми витаминнээх күөҕүт. Маны салаакка кутан иһибит эрдэ баҕайы тахсар. Уонна оҕуруотаһа буһа илигинэ салааттаан редисканы кытта салаат оҥорон иһибит. Бу улаана баклажан. Аха, баклажан хайдах үүнэр эбитий? Баклажан була хараҥа сиргэ үүнэр уонна эмиэ таһырдьа үүнэр. Кыратык бу салапаанынан туох курдук оҥоробут. Күрүө курдук. Уонна эмиэ бэйэтэ таһыччы үүнэр. Баклажан эмиэ эт курдук үчүгэй баҕайы качестволаах. Эти холбуйар диye. Холбуйар курдук. Манна баар этэ. Бу турар. Баннык олор үүнэн тартыраллар. Сөп, сөп. Бу улаана кини улаана бу хакканы хакка ириһөбүлүүр да? Хакка ириһөбүлүүр. Э, ол химан бүлээтигит. Бүлээн. Кинди көрөөччүлэрбит бу Поповтар дьиэ кэргэн өссө оҕуруот олордоллорун таһынан, сибиинньэ көрөллөрүн таһынан өссө кууруссалар иитэллэр эбит. Онно дьэ Люция Петровна бу кууруссаларын сымыытын хомуйда. Төһө сымыыты ыллыбыт бүгүн күннээххэ? 10 кууруссалаахпыт. Онтон күн аайы 8-9 сымыыты ылабыт бу. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Улахан баҕайылар. Уонна от биэрэбит ол иһин туоҕа желтуога ап-параҕас. Ээ, очо курсаҕа от биэрэ биэриэххэ наада бит. Аха, от зеленый от биэрэбит хаппыыстаны эһэбирдээн чүөбэтик сииллэр. Аха. Сөп, аха, күҥҥэ 8-9 сымыытылаах. 8-9 сымыыты 10 курус. Аа, та бэйэ сымыытын иһиир наһаа үчүгэй буллаҕа дии. Оннук. Аха, туласпаккыт буллаҕа дии. Туласпаппыт уонна күн аайы. Ото сүрүт аһылыга уонна тонтох буллаҕа дии. Пот билиту. Аха. Комбикорум дииллэр да? Комбикорум уонна элбэх баайын от биэрэбит. Аха. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, оны таһынан өссө кролик иитэҕит. Аха, кроликтаахпыт икки кролик. Эми быйыл саҥаллыбыт. Биирэ маҕан, биирэ хара. Ээ, барахсаттар. Кролик буоллаҕына олох элбэҕи аһылыга суох эбит. Тахсыбаппыт ини. Куттанан, куттанан куотан хаалла. А, сүрүн аһылыга тугуй? Эмиэ от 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 уонна эйэбирдэх. Ээ, чэй барахсан. Отонно бу кучу от үүнэр эбитти. Кучу от үүнэр, кучу отунан чай оҥостобут уонна кыһыны быһыйабит. Ээ, бу бу мантан бу бэйэтиттэн хомуйан ылаҥҥын. Бэйэтиттэн да хомуйабыт уонна тыаға баран элбэх хомуйабыт. Кучу чайы вообще сөбүлээн иһэбит. Оннук киһи туйбатар олох аһаамай туһалаах кучу от дииллэр дии. Кучу чай. Люция Петровна бу олох салаат араас көрүҥүн олордор эбиккин дии. Аха, бу салаат хас да көрүҥэ бар. Салааты кытта салаат сразу сииргэ сразу үүнэр, ол иһин биһиэмэ үһүбүлээн сиибит салааты. Ото бу күөх үүнээйини буоллаҕына мин эмиэ олус сөбүлээн олордобун. Тоотехым петрушка, сельдерей, кинза, туох оны бартын кыһын эрийэбин. Уонна ити аһыы переһи кытта буккуйаммын зеленый туох буолар. Зеленый аһыы приправа курдук килиэп кууран сиибит, уонна эти кытта сииргэ үчүгэй. А то уонна миингэ ин кутуллара буолду кинза приправа курдук ти. Оннук партыар барар. Бу юго-восточнай дойдуларга кинзаны наһаа сөбүлээн сииллэрэ. Оннук аскын аха тутталар, аха минитер диэн ааттылар, здоровьяны туһалаах. Ай, наһаа үчүгэй. Бу сөп. Онно петрушка, онно лук, күөх лук эмиэ үүнэр. Көҥдөй лук ти. А бу улааны сладкай перестери көрөбүт. Бу сладкай перестер. Наһаа чүйдүк үүмүттэр диолох. Туох отучча стукканы үүннөрөбүн. Онно бу кин теплицаҕа олордор бөһөбүлүүбүн. Аха, маннык уорду иһин баар буолуо дии маннык чүйдүк үүнэригэр. Ото эппитим курдук уордууну тугудаҕын куппаппын. Только хирин Ынах ноһуома. Аха, хирин буллаҕына хылаайы перегной эбэбит. Уонна туох да эбии туох олордубаппыт. Бу тураллар бу молдавский перецки батын сорт. Наһаа үчүгэй дии. Перец эмиэ аһын тупсарар. Оннук. Тупсарар уонна эми витаминнээх буоллаҕа дии. Бу быйыл аһаҥа суордулордубутум. Бу Молдова дии. Ээ, сөп-сөп. Быһытар. Аха, кытаран эрэллэр эбит дии. Аха, кытаран эрэллэр. Аха, манна салхыы улааны биһиги тугу көрөбүтүй? Оҕурсу көрөбүт. Аха, оҕурсу. То оҕурсуубун эмиэ уонтан тахсан олордобут. Аха. Уонна сайыны быһа сиибит, эрдэ баайы сиэччибит. Уже хүрбэ бэһис июнь бэсийигэр хиэбиппит. Тыы бу абытайын улааппыт оҕурсуну көрөбүт дии. Олох ылыллара кэлбит. Аха. Бу буоллаҕына баклажан. Э, баклажан ми маннык. Баклажан. Аха. Эми иһитеми олорор. Бу теплицаны төкөдөрөр эпоха күндү көрөөччүлэргэ анаан мин туһаайан этиэхпин баҕарабын. Бу сүрдээх биир эмиэ бэртээхэй ньыма диэн көрдүм. Холобура бу бөттө оҕурсу, бөттө буллаҕына перец буолбут. Аны улаана Люция Петровна бу маннык сабыынан бөлөөн кэбиспитти. Ону хатыра бэртээхэй бай ньыма диэн. Тоҕо диэтэххинэ, ким оҕурсу былаарынай халгын сөбүлүүр. Ото перец буоллаҕына сухой, сухойу уонна халгыннааҕы. Ол иһин маннык гыммытым олох удобнай баҕайы. Наһаа табыгастаах эбит. Тутаата көрөөччүлэрбит манны көрөннөр эмиэ баҕар тустарыгар туһаныахтара эбитэ буолуо дуу. Уонна бу быйыл буоллаҕына бу наһаа үчүгэй быа оҥордум бу. Эргэ туохтарынан оҥорбутум бу эмиэ новшество курдук дии веревканан урут баайаллар дии. Бу улаана били туох штора штора таҥаһын халыҥ кэтит гынан бараммын бу баайдым. Онтон буолан наһаа үчүгэйдик үөһэ таһааран бааллар, били быһа киирэрин тохтуур. Бэйэбэрдэн общество бу. Ээ, кырдьыктааны. Люция Петровна типа улахан баайы ыттаах эбиккит икки ыттаах эбиккит. Аха, икки ыттаахпыт, икки красавицалар, биирдэрэ саха ыта Лайка, аата Шамиль, биирдэрэ буоллаҕына Найка, Алабай. Аха, бу Иккиэн бииргэ олороллор. Кыһын бу тиэргэҥҥэ босхо сылдьаллар. Аха, то бу тиэргэни хамай харабыллааччылар кинилэр Харабыллааччылар ыттар бытын наһаа сөбүлүүбүт, иккиэн наһаа өйдөөхтөр. Көр ол көрөн тураллар. Оннуга. Аха. Ту наһаа бас сибэккини үүнэрэр эбиккин дии. Аха, сибэккини олордорбун эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Бу олорор диэм аттыгар как будто кыратык территория курдук оҥорбутум уонна вот имитации японский дворик диэн курдук бу маҥан гравийынан куппутум уонна онно сибэккилэри уурбутум. Саамай сөбүлүүр сибэкким душистый табак. Киэһэ киэһэ манна тахсан олорон чай иһээччибит. Наһаа үчүгэй сыттаах уонна туох лампа уотугар наһаа үчүгэйдик көстөр. Оны үксэ петуниялары сөбүлүүр эбиккин дии. Ото петуния буллаҕына проще, харайарга проще. Ага, олох курдук. Хапрыыһа суох сибэкки. Хапрыыһа суох сибэкки. Бу улааны Космея ти. Космея үүнэн турар. Аха, бу наһаа үчүгэй күммүттэр дии. Туния диэми. Тубун композициялыы хатыыбын. Аа. Аха. Люция Петровна бу манна кыстыгыт тэһиги кыстыр жаат олорор жаатыллаары Бу кыччыгый баа кыра кыра гараж бытыла сол иһин манна түкеле бара сылдьабыт хонобу тегин. Уонна кыһын бу улахан батиэргени туохтуубун картаны ыраастыыбын. Просто үчүгэй баҕайы. Түкүдьэҕинэн тиэргэһин ыраастыыбын. Оччоно бу манна кэлэн олохсуйбуккут хаһыс сылыгар 15 сыллаах ылбыппыт. Аха, алта сыл буолла да. Аха, уонна дьиҥнээхтик олорор курдук дьиэ туттуохпутун баҕарабыт. Постоянно олорбоппут, кэлэ бара только ичигэс дьиэ бу кыра. Аха, бу улаанатын сайын кэлэн сайылыыр дьаат буолар. Сайын буолла эрдэ баҕайыттан кэлэбит, маай маайтан. А, онотон оҕуруот ыһыыта сибэкки олордуута хааланар буолаҕа дии. Аха. Уонна муус устуута эҥин муус уһуллаҕына битэх ити алларааҥҥы тиийэ кэлэр. Аха. Наһаа үчүгэй. Люция Петровна бүгүн бу бэйэн тиэргэҥҥэр ыҥыран биһигини ыалдьыттаппыккар барха махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук өттүн өлгөм үүнүүлээх буолуун, бэйэҥ уонна дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Махтал буоллун. Эһиэхэ эмиэ махтал, миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Уонна мин Сахам сирин дьонноругар баҕарыам этэ. Доруобай буолуохха, доруобай буоларга бу маннык учаастакка, бэйэ учаастагар сылдьан сылайбакка, сынньана-сынньана үчүгэй баай сибэкки, оҕуруот аһын олордон доруобуйаны харыстаныахха наада. Иммунитекка уонна айылҕаҕа сылдьар наһаа үчүгэй. Доруобуйаҕа бука бары доруобай буолуҥ. Аха, дьэ махтал дьиннээх быраас киһи сүбэтин иһиттибит. Күндү көрөөччүлэр, манан тиэргэн биэри бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүр. Ханыски биэриибитигэр көрсө халы.